Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ya dai ni kalang mi bai, Ga Shagawp laika daw ba 16, kaji 19 hte 20 kaw rawng ai chyum daw hpe la nna, mungga hkan ai gaw awng wa na, ngu ai ga baw npu hta anhte wenyi myit n-gun chyawm la ga. Ndai prat na zawn, dai prat hta mung nga ang sam sai, ngu nna myit dum lu lam, Yehowa mungga hpe hkan na malai chye chyang ai myit masa hpaji ningchyoi ni a woi dun ai hta pyau lawm mat ai ni law law wa, dai ga shagawp sara wa prat hta mung nga lai ang sai, ngu na dai hku mu mada hku le. Dai majaw, ndai ga shagawp sara wa tsun ai chyum daw hta gaw, nambat kaba langai, myit masin hpaji daw ai lam gaw, mungkan masha hte seng ai lam san san re, ngu ai hpe mu lu ai. Ndai gaw, langai, gumrawng gumtawng ai lam, lahkawng, yubak hte seng ai lam, masum, tsin-yam tsindam a lam, mali, pu ba kyin dut shangun ai lam, manga, tengman dinghpring lam n nga ai, kru, Karai Wa hpe pawt sindawng shangun ai lam, sanit, si du a kasa ni up ai mungkan a lam, matsat, hten byak ai, maw hkalem ai hte hpring ai lam, ndai ni sha re, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, nambat kaba lahkawng hku na, Yehowa hta shamyet nga nna, Karai Kasang a mungga hta hkan nga ra na, ngu na, mungga matsun ai hpe mu lu hku re. Dai mungga gaw Yehowa a shinglet kaw nna pru wa ai ningli re. Dai mungga gaw Yehowa anhte a wenyi shen ai chyoi jang re, ngu hpe mu lu re. Ndai mungga hta shamyet ai ni, hkan ai ni rai jang gaw, chyeju hte kangka rai wa ai, yubak hpe koi kau lu ai, Yehowa nan na a lagaw hpe htawt shangun ai, galoi lam n dam sai, dinghpring ai lam shagrin ya ai, asak hte seng ai chyeju lu la ai, majan dang ai lanep lu ai hta grau nna, mauhpa chyeju hpe lu la, chye chyang ai lam hta law htam jat wa ai, ngu ai hku na, sharin ya re hpe mu lu hku re. Dai majaw, nambat kaba masum hku na, Karai Kasang mungga hkan ai hta awng wa na matu gaw, hpa baw ra ta? Shakawn Kungdawn 1, 1 kaw na 3, tara nlang ai ni bawng ai hku n mai hkan ai, yubak kap wa ai baw lam kaw n mai tsap ai, jahpoi asawng ai hpawng hta n dung lawm ai kaja ai, Yehowa a mungga hpe shani shagu myit mang ai shaloi she, hka kau ai hkai, alap mung n yip, shi aten hta hkan nna asi mung galoi mung dingyang si nga ahpun hte bung ai, tsun yu gaw galaw ai, myit mang ai shagu awng wa na re, ngu ai hpe sharin ya lam re. Nambat kaba mali, dai hku awng wa na n ra ai ni nga ai ngu hpe galoi mung myit dum ra na matu, Yeremia laika daw ba 18 kaji 18 hta re. Yeremia hpe jawm n ra nna, jahten na, asawng na, gumlau na, shakut ai ni, tinang a makau kaw tup nga ai ngu hpe myit dum shangun ai lam re. Yeremia hpe jahten na matu, hpaji daw ga da, shi hpe shinglet hte kayat ga, jawm matsa ga ngu ga, shi a ga mung n madat ga, ngu ai ni tup re hpe myit dum shangun mayu re. Dai majaw, Roma hpung masha ni a shagun dat ai laika, daw ba 3 kaji 21, 22 hta kasa Pawlu gaw hpa tsun a ta yang, langai, myihtoi ni a mungga hpe sakse hkam ga, lahkawng, Karai Kasang a dinghpring ai mungga dan pru wa na ra ai, masum, Hkristu hta kamsham rai nga ga, mali, Karai Kasang a dinghpring ai lam lu la nga ga, manga, n rai jang Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hprut kau na ni tai wa na ga ai, kru, Hkristu ngu ai mungga a htingrai htingrat ai hta sha awng wa na re, ngu hpe sharin ya lam mu lu ai. Shaloi she Shakawn Kungdawn 9, 2 hta, mungga a majaw kabu gara lu na, mungga a majaw myit pyaw lu na, mungga a majaw mahkawn mangoi rai lu na, mungga a majaw chyeju shakawn lu na, mungga a majaw gunglau ni hpe dang lu na, mungga a majaw mauhpa magam amu hpe galaw lu na, mungga a majaw tsaw htum ai lam hpe gawn dan lu na, ngu ai hku na sharin la hpe mu lu hku re. Dai majaw, kamsham ai hpung sha nlang, dai mungga hta hkan nang nga ai hte awng wa ga law, ngu nna, n law n de mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.